Marta Fox, Smog nas zje. Muzyka i reżyseria Artur Goc. Niespodziewanie zadrżała ulica Piotrkowska w Łodzi w okolicach Placu Wolności. Okazało się, że z podziemi wyszedł wielki smok, który żył w podziemnych rzekach wiele lat w ukryciu. I choć smok wyglądał groźnie, bo miał aż 7 głów i długi ogon, którym niemrawo wywijał, to okazał się spokojny, a nawet łagodny i przyjaźnie nastawiony nie tylko do odkrywców, ale i do dzieci, które polubił i cieszył się z ich odwiedzin. Widzieliście już naszego smoka? Smok? Jaki smok? Coś takiego. Ja widziałem smoka w Krakowie. Ja też! Każdy widział smoka wawelskiego. Nasz został odkryty niedaleko Pałacu Poznańskiego. Długo spał w podziemnych rzekach i nagle się obudził. Jak to? Normalnie. Obudził się i zaczął wywijać ogonem. To prawda. Mówili w telewizji, że ktoś go widział koło Muzeum Kinematografii, bo tam jest wiele bajkowych postaci. Smok jest zielony, ma 7 głów i długi ogon. A ja tego nie słyszałem, ani nie widziałem. Bo ty cały dzień grasz w Minecrafta i nic więcej. Ja też gram. Ja! Smok, smok, smok! Głodny smok! Ogonem kręci, paszczą kładzie, wściekłego Bartka niedługo złapie! Ogonem kręci, paszczą kładzie, wściekłego Bartka niedługo złapie! Smok, smok, smok! Głodny smok! Ogonem kręci, paszczą kładzie, wściekłego Bartka niedługo złapie! Ogonem kręci, paszczą kładzie, wściekłego Bartka niedługo złapie! Smok był wielkim żarłokiem. Jadł wszystko. Nie gardził mięsiwem, ale też chętnie zjadał wyschnięte liście i połamane gałęzie w parku śledzia. Lubił też zawartość kubłów na śmieci. Nade wszystko upodobał sobie butle z plastiku po wodzie mineralnej i sokach. Wkrótce okazało się, że to bardzo pożyteczny smok, bo pomaga utrzymać miasto Łódź w czystości i zaoszczędzić funduszy za wywóz śmieci. Smok działał jak najwyższej klasy odkurzacz i utylizator. W prasie ukazało się o nim wiele artykułów, a rajcy miejscy zgłaszali postulat, by uhonorować smoka miejscem w nowym herbie miasta. Bartek, nie bój się. Smok jest łagodny i lubi dzieci. Skąd wiesz? Widziałam go. Wow! Kosmos! Ja też chcę go zobaczyć i opisać w moim czerwonym zeszycie. Ja też! A ja nie chcę go widzieć. Smok, smok, smok! Smoczek, smok, smok, smok! Głowa mi kręci, ogonem trzepie, kogo by tutaj zjeść najlepiej? Głowa mi kręci, ogonem trzepie, kogo by tutaj zjeść najlepiej? Smok, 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 smoczek, smok, smok, smok. Głowa mi kręci, ogonem trzepie, kogo by tutaj zjeść najlepiej? Głowa mi kręci, ogonem trzepie, kogo by tutaj zjeść najlepiej? Smok, smok, smok! Smoczek, smok, smok, smok! Głowa mi kręci, ogonem trzepie, kogo by tutaj zjeść najlepiej? Głowa mi kręci, ogonem trzepie, kogo by tutaj zjeść najlepiej? A co ten smok je? Wszystko. Najbardziej lubi plastik. A, to dlatego nasze miasto jest takie czyste. Mówili w telewizji,
że to pożyteczny smok, bo działa jak odkurzacz i utylizator. I jeszcze mówili, że dzieci urządzają zbiórki butelek plastikowych i mu zanoszą na deser. A jak ten smok ma na imię? Nie ma jeszcze. Trzeba mu wymyślić imię. Wiem. Nazwiemy go Olo. Polek! Miasto ogarnęła panika. Rajcy miejscy zastanawiali się, skąd się biorą kłęby dymu, skoro już zaniechano palenia we wszystkich piecach. I nagle odkryto, że trujące wyziewy mają swoje źródło z gawry smoka Erwina. To on je produkował, trawiąc plastikowe butle zalegające mu trzewie. I choć zamieszkał na zdrowiu w znanym parku, w którym jest ogród zoologiczny i lunapark, to wcale nie czuł się zdrowo. Z dnia na dzień było coraz gorzej. Smog nas zje, ogłaszano w gazetach, w radiu i telewizji. Jestem smokiem, co się zowie. Siedem łbów i paszczę siedem. Mama petyt doskonały. Bardzo lubię, gdy mi dzieci znoszą całe góry śmieci. Mniam! Każda z moich siedmiu paszczy na odpadki się połaszczy. Zjadam śmieci cały rok, bo ja jestem Erwin Smok. Zjadam śmieci cały rok, bo ja jestem Erwin Smok. Erwin Smok, Erwin Smok. Niech się nikt tu nie oburza, bo ja działam jak odkurzacz. Czyszczę wszystkie pojemniki. Cała łódź czystością śni. Wierzcie mi, oj wierzcie. Paszczy na odpadki się połaszczy. Zjadam śmieci cały rok, bo ja jestem Erwin Smok. Zjadam śmieci cały rok, bo ja jestem Erwin Smok. Erwin Smok, Erwin Smok. Chętnie zjadam odpad wszelki, lecz najchętniej jem butelki plastikowe, kolorowe, po napojach, sokach, barszczach. Każdą schrupię w moich paszczach. Mniam! Każda z moich siedmiu paszczy na odpadki się połaszczy. Zjadam śmieci cały rok, bo ja jestem Erwin Smok. Zjadam śmieci cały rok, bo ja jestem Erwin Smok. Erwin Smok, Erwin Smok. Smog nas zje. Smog nas zje. Smog nas zje. Uwaga, uwaga!
Normy czystości powietrza zostały przekroczone o 200%. Nie wiadomo, co jest przyczyną takiego stanu rzeczy. Całą Łódź ogarnął smog. Proszę nie wychodzić z domu i zamykać okna. Ciemno wszędzie. Głucho wszędzie. Mamo, mamo, co to będzie? Oczy szczypią, w gardle drapie. Straszno mi tu na kanapie. Mamo, mamo, co to będzie? Gdzie jest słońce? Gdzie powietrze? Czysta woda, jasny dzień. Czym oddychać, jak i gdzie? Mamo, mamo, smog nas zje. Capnie łapą, łypnie okiem. Gdzie się schronić przed nim mam? Może tu, a może tam. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Mamo, mamo, co to będzie? Smog nas zje. Dzień dobry! Dzień dobry, pani! Chciałam na dzisiejszej lekcji porozmawiać o historii Łodzi. Kiedyś w naszym mieście było dużo fabryk, które produkowały kłęby dymu. A teraz okazało się, że przyczyną zanieczyszczenia powietrza i wielkiego smogu jest... nasz smog Erwin. Nie! Nie! Nie, no jak? Pani. Smog Erwin cierpi na niestrawność, bo zjadł za dużo butelek plastikowych i zanieczyszcza powietrze. I co teraz zrobimy? Jak naprawimy smoka? Mamy problem. Erwin zżerał butelki plastikowe, które na naszej planecie rozkładają się 400 lat. A w jego brzuchu od razu. Trzeba koniecznie pomóc Erwinowi. Tylko jak? Wywieziemy go na pustynię błędowską. O nie! Biedny smok! Przekarmiliśmy go! Mam pomysł. Wystrzelimy smoka w kosmos. Nie! W dodatku jest jeszcze ten straszny koronawirus. I co my teraz zrobimy? Elidełko, Kowadełko, nie martw się. Będzie dobrze, naprawdę. Będzie dobrze, uwierz mi. Będzie jasno, będzie pięknie, mówię ci. Będzie dobrze, uwierz mi. Będzie jasno, będzie pięknie, mówię ci. Nie myśl o tym, co przyniesie jutro. Teraz noc kołysze i otula nas ciemną suknią i spokojem, ciepłem gwiazdą i marzeniem.
trzeba przekonać smoka, by zmienił nawyki żywieniowe. Wymyślę dla niego zieloną miksturę. O, mniam, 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 tak, jeszcze troszkę tego i troszkę tego. O, bul, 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 o, fajne. O, tak, tak, tak. O, jeszcze troszkę wymieszamy, troszkę tutaj dodamy i mniam, mniam, mniam. Gotowe. Możemy zawołać smoka. Jadłem śmieci cały rok, bo ja jestem Erwin Smok. Erwin Smok. Oj. Erwin! Oj, oj, oj. Oj, tak mi źle. O, od kiedy pożarłem za dużo śmieci, bardzo boli mnie brzuszek. Jeszcze ten straszny koronawirus. O nie, nie wytrzymam tego. Popatrz, smoku. Mamy dla ciebie lekarstwo. Przygotowałam dla ciebie zieloną miksturę, dzięki której będziesz zdrowy i od tej pory zamiast butelek będziesz jadł rośliny. No nie wiem, nie wiem. Butelki są takie smaczne. Takie smaczne, mniam. Erwin, to jedyne rozwiązanie. No może, ale na razie... Tak bardzo boli mnie brzuszek. Oj, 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 oj. Zielona Nikolu, podaj Erwinowi lek. Na pewno mu pomoże. Ale dobre. Przepyszne. Wspaniała mikstura. No to naprawdę pomogło. Dziękuję wam, dzieci. A zwłaszcza tobie, Nikolu. Już nigdy nie zjem plastiku. Cudownie! Od teraz będziesz musiał zmienić dietę, a my zaczniemy dbać o środowisko tak, aby go nie niszczyć. Będziemy segregować śmieci, oszczędzać wodę i prąd. A także będziemy sadzić więcej roślin, którymi zresztą będziesz się odżywiał. No dobrze, spróbuję, ale kalafiora nie zjem, ani brukselki. Smok wyzdrowiał i smacznie zasnął. Hurra! Hurra! Paweł, czy wymyśliłeś już o tym piosenkę? Oczywiście! To będzie piosenka na cześć zielonej Nikoli, która uratowała smoka i łódź i cały świat! Śpiewajcie razem ze mną! Bo ona była zielona, zielone miała spojrzenie, zieloną sukienkę, wesy, floresy i w zeszytach zielone marginesy. Zielona Nikola, Nikola zielona, hej! Zielona Nikola, Nikola zielona, hej! Zielone myśli miała, zieloną gumę grała, zielone wstążki we włosach miała i smoka obłaskawiała. Zielona Nikola, Nikola zielona, hej! Zielona Nikola, Nikola była i odwagę miała, szpinak lubiła, melisą pachniała i smoka.
Nie wiadomo, kiedy smok Erwin znów się obudzi. Może za 5 lat, może za 10. I nie wiadomo, czy będzie chciał znów zjadać plastikowe butelki i narażać się na ból brzucha. Z tego wniosek, że sami będziemy musieli zadbać o to, by świat wokół nas był czysty. Tylko jak? Czy wiecie, jak to zrobić? Zielona Nikola, Nikola, zielona, hej! Zielona Nikola, Nikola, zielona, hej! To było słuchowisko na podstawie bajki Marty Fox Smog nas zje, które zrealizowała Fundacja Kultury i Sportu 44 w Warszawie dzięki finansowaniu z budżetu miasta Łodzi. Wystąpili Hanka Brulińska, Barbara Garstka, Tomasz Gęsikowski, Artur Goc, Arleta Lemańska, Karina Seweryn, Anna Walkowiek-Sikorska. Aranżacja Dawid Ludkiewicz, realizacja dźwięku Krzysztof Palczewski, muzyka i reżyseria Artur Goc.